The Telltale Heart. A short story written by Edgar Allan Poe and read for you in both Indonesian and English. Please enjoy. True. Nervous, very, very dreadfully nervous I had been and am. But why will you say that I am mad? Benar. Gelisah. Sangat. Sangat mengerikan gelisah saya dahulu dan sekarang. Tetapi mengapa Anda mengatakan bahwa saya gila? The disease had sharpened my senses, not destroyed, not dulled them. Penyakit itu telah menajamkan indera saya, bukan menghancurkannya, bukan menumpulkannya. Above all was the sense of hearing acute. Di atas segalanya, pendengaran saya sangat tajam. I heard all things in the heaven and in the earth. Saya mendengar segala hal di langit dan di bumi. I heard many things in hell. Saya mendengar banyak hal di neraka. How then am I mad? Lalu, bagaimana saya bisa dianggap gila? Hearken, and observe how healthily, how calmly I can tell you the whole story. Dengarkan, dan perhatikan betapa sehat, betapa tenangnya saya dapat menceritakan keseluruhan kisah ini kepada Anda. It is impossible to say how first the idea entered my brain, but once conceived, it haunted me day and night. Tidak mungkin untuk mengatakan bagaimana pertama kali gagasan itu masuk ke dalam otak saya, tetapi begitu muncul, ia menghantui saya siang dan malam. Object there was none. Tidak ada maksud tertentu. Passion there was none. Tidak ada gairah apapun. I loved the old man. Saya mencintai orang tua itu. He had never wronged me. Dia tidak pernah berbuat salah kepada saya. He had never given me insult. Dia tidak pernah menghina saya. For his gold I had no desire. Saya tidak menginginkan emasnya. I think it was his eye. Saya pikir itu karena matanya. Yes, it was this. Ya, inilah alasannya. He had the eye of a vulture, a pale blue eye, with a film over it. Dia memiliki mata seperti burung nazar, sebuah mata biru pucat, dengan selaput tipis di atasnya. Whenever it fell upon me, my blood ran cold, and so by degrees, very gradually, I made up my mind to take the life of the old man, and thus rid myself of the eye forever. Setiap kali matanya menatap saya, darah saya terasa membeku, dan maka perlahan-lahan, sangat bertahap, saya memutuskan untuk menghabisi nyawa orang tua itu, dan dengan begitu membebaskan diri saya dari mata itu untuk selamanya. Now this is the point. Sekarang inilah intinya. You fancy me mad. Anda mengira saya gila. Madmen know nothing. Orang gila tidak mengetahui apa-apa. But you should have seen me. Tetapi Anda seharusnya melihat saya. You should have seen how wisely I proceeded, with what caution, with what foresight, with what dissimulation I went to work. Anda seharusnya melihat betapa bijaksananya saya bertindak, dengan kehati-hatian, dengan kewaspadaan, dengan kepura-puraan ketika saya bekerja. I was never kinder to the old man than during the whole week before I killed him. Saya tidak pernah bersikap lebih baik kepada orang tua itu daripada sepanjang minggu sebelum saya membunuhnya. And every night about midnight, I turned the latch of his door and opened it. Oh, so gently. Dan setiap malam, sekitar tengah malam, saya memutar kait pintunya dan membukanya. Oh, dengan begitu lembut. And then when I had made an opening sufficient for my head, I put in a dark lantern, all closed, that no light shone out, and then I thrust in my head. Lalu, ketika saya sudah membuat celah yang cukup untuk kepala saya memasukkan lentera gelap yang tertutup rapat, agar tidak ada cahaya yang keluar, dan kemudian saya menyodorkan kepala saya ke dalam. Oh, you would have laughed to see how cunningly I thrust it in. Oh, Anda pasti akan tertawa melihat betapa liciknya saya menyelinapkan kepala saya. I moved it slowly, very, very slowly, so that I might not disturb the old man's sleep. Saya menggerakkannya perlahan, sangat perlahan, agar saya tidak mengganggu tidur orang tua itu. It took me an hour to place my whole head within the opening so far that I could see him as he lay upon his bed.
Saya membutuhkan waktu 1 jam untuk memasukkan seluruh kepala saya ke dalam celah itu sampai saya bisa melihatnya berbaring di tempat tidurnya. Ha! Would a madman have been so wise as this? Mungkinkah seorang gila bertindak sebijak ini? And then, when my head was well in the room, I undid the lantern cautiously. Oh, so cautiously, for the hinges creaked. I undid it just so much that a single thin ray fell upon the vulture eye. Kemudian, ketika kepala saya sudah benar-benar berada di dalam ruangan, saya membuka lentera itu dengan hati-hati. Oh, sangat hati-hati, karena engselnya berderit. Saya membukanya tepat secukupnya sehingga seberkas cahaya tipis jatuh pada mata burung nazar itu. And this I did for 7 long nights, every night just at midnight, but I found the eye always closed, and so it was impossible to do the work, for it was not the old man who vexed me, but his evil eye. Dan inilah yang saya lakukan selama 7 malam berturut-turut, setiap malam tepat di tengah malam, tetapi saya selalu menemukan matanya tertutup, maka tidak mungkin melaksanakan rencana saya, karena bukan orang tuanya yang mengganggu saya, melainkan mata jahatnya. And every morning when the day broke, I went boldly into the chamber, and spoke courageously to him, calling him by name in a hearty tone, and inquiring how he has passed the night. Dan setiap pagi, ketika fajar menyingsing, saya masuk ke kamarnya dengan berani, dan berbicara dengan lantang kepadanya, memanggil namanya dengan nada semangat, dan bertanya bagaimana tidurnya semalam. So you see he would have been a very profound old man indeed, to suspect that every night, just at 12, I looked in upon him while he slept. Jadi Anda lihat, dia pasti akan menjadi orang tua yang sangat waspada. Memang, untuk mencurigai bahwa setiap malam, tepat jam 12, saya mengintipnya saat dia tidur. Upon the 8th night, I was more than usually cautious in opening the door. Pada malam ke-8 saya lebih berhati-hati dari biasanya saat membuka pintu. A watch's minute hand moves more quickly than did mine. Jarum menit pada sebuah arloji bergerak lebih cepat daripada gerakan saya. Never before that night had I felt the extent of my own powers, of my sagacity. Belum pernah sebelumnya, hingga malam itu, saya merasakan sejauh mana kemampuan dan kecerdikan saya sendiri. I could scarcely contain my feelings of triumph. Saya hampir tidak bisa menahan perasaan kemenangan saya. To think that there I was, opening the door little by little, and he not even to dream of my secret deeds or thoughts. Membayangkan bahwa di sanalah saya, membuka pintu sedikit demi sedikit, dan dia bahkan tidak bermimpi tentang perbuatan atau pikiran rahasia saya. I fairly chuckled at the idea, and perhaps he heard me, for he moved on the bed suddenly as if startled. Saya sampai tertawa kecil membayangkannya, dan mungkin dia mendengarnya, karena dia bergerak di tempat tidurnya dengan tiba-tiba, seolah terkejut. Now you may think that I drew back, but no. Sekarang Anda mungkin mengira saya mundur, tetapi tidak. His room was as black as pitch with a thick darkness, for the shutters were close fastened through fear of robbers, and so I knew that he could not see the opening of the door, and I kept pushing it on steadily. Kamarnya gelap gulita bagai lapisan ter, karena jendelanya tertutup rapat karena takut perampok, dan karenanya saya tahu bahwa dia tidak bisa melihat bukaan pintu itu, dan saya terus mendorongnya perlahan. I had my head in and was about to open the lantern, when my thumb slipped upon the tin fastening, and the old man sprang up in bed, crying out, "Who's there?" Kepala saya sudah di dalam, dan saya hendak membuka lentera, ketika ibu jari saya tergelincir di penutup kaleng, dan orang tua itu melompat dari tempat tidurnya, berseru, "Siapa di sana?" I kept quite still and said nothing. Saya diam saja dan tidak berkata apa-apa. For a whole hour I did not move a muscle, and in the meantime I did not hear him lie down. Selama 1 jam penuh saya tidak menggerakkan otot sedikit pun, dan selama itu pula saya tidak mendengar dia berbaring kembali. He was still sitting up in the bed listening, just as I have done night after night, hearkening to the death watches in the wall. Dia masih duduk di tempat tidurnya sambil mendengarkan, persis seperti yang saya lakukan, malam demi malam, mendengarkan ketukan-ketukan kematian di dinding. Presently I heard a slight groan,
and I knew it was the groan of mortal terror. Tidak lama kemudian saya mendengar erangan pelan, dan saya tahu itu adalah erangan rasa takut yang mematikan. It was not a groan of pain or of grief, oh no. It was the low stifled sound that arises from the bottom of the soul when overcharged with awe. Itu bukan erangan kesakitan atau kesedihan. Oh, bukan. Itu adalah suara pelan yang terpendam yang muncul dari dasar jiwa ketika penuh dengan rasa gentar. I knew the sound well. Saya sangat mengenali suara itu. Many a night, just at midnight, when all the world slept, it has welled up from my own bosom, deepening with its dreadful echo, the terrors that distracted me. Seringkali, tepat di tengah malam, saat seluruh dunia tertidur, suara itu muncul dari dada saya sendiri, menambah, dengan gaungnya yang mengerikan, ketakutan yang mengganggu saya. I say I knew it well. Saya katakan, saya benar-benar mengenali suara itu. I knew what the old man felt and pitied him, although I chuckled at heart. Saya tahu apa yang dirasakan orang tua itu, dan saya merasa kasihan padanya, walaupun dalam hati saya tertawa kecil. I knew that he had been lying awake ever since the first slight noise, when he had turned in the bed. Saya tahu bahwa dia sudah terjaga sejak suara kecil pertama, ketika dia membalikkan badan di tempat tidurnya. His fears had been ever since growing upon him. Rasa takutnya semakin bertambah sejak saat itu. He had been trying to fancy them causeless, but could not. Dia telah berusaha meyakinkan dirinya bahwa rasa takut itu tak beralasan, tetapi tidak berhasil. He had been saying to himself, "It is nothing but the wind in the chimney, it is only a mouse crossing the floor," or "It is merely a cricket which has made a single chirp." Dia telah berkata pada dirinya, itu hanya angin di cerobong asap, hanya seekor tikus yang melintasi lantai, atau hanya jangkrik yang berbunyi sekali. Yes, he had been trying to comfort himself with these suppositions, but he had found all in vain. Ya, dia berusaha menenangkan dirinya dengan dugaan-dugaan ini, tetapi semuanya sia-sia. All in vain, because death in approaching him had stalked with his black shadow before him, and enveloped the victim. Semuanya sia-sia, karena kematian, saat mendekatinya, berjalan dengan bayangan hitam di depannya, dan menyelubungi korban. And it was the mournful influence of the unperceived shadow that caused him to feel, although he neither saw nor heard, to feel the presence of my head within the room. Dan pengaruh menyedihkan dari bayangan yang tak terlihat itulah yang membuatnya merasa, walaupun dia tidak melihat maupun mendengar, merasakan kehadiran kepala saya di dalam kamar. When I had waited a long time very patiently without hearing him lie down, I resolved to open a very, very little crevice in the lantern. Ketika saya sudah menunggu lama, dengan sangat sabar, tanpa mendengar dia berbaring kembali, saya memutuskan untuk membuka sedikit, sangat sedikit celah pada lentera. So I opened it, you cannot imagine how stealthily, until at length a simple dim ray, like the thread of the spider, shot from out the crevice and fell full upon the vulture eye. Jadi saya membukanya. Anda tidak bisa membayangkan betapa diam-diamnya, hingga akhirnya seberkas cahaya redup, bagaikan benang laba-laba, memancar dari celah itu dan jatuh tepat ke mata burung nazar itu. It was open, wide open, and I grew furious as I gazed upon it. Mata itu terbuka, lebar, sangat lebar, dan saya menjadi berang saat menatapnya. I saw it with perfect distinctness, all a dull blue, with a hideous veil over it that chilled the very marrow in my bones, but I could see nothing else of the old man's face or person, for I had directed the ray as if by instinct, precisely upon the damned spot. Saya melihatnya dengan sangat jelas, semua biru suram, dengan selaput mengerikan yang membuat sumsum tulang saya bergetar. Tetapi saya tidak bisa melihat bagian lain dari wajah atau tubuh orang tua itu, karena saya telah mengarahkan cahaya seolah secara naluri, tepat pada titik terkutuk itu. And have I not told you that what you mistake for madness is but over-acuteness of the sense? Now I say, there came to my ears a low, dull, quick sound, such as a watch makes when enveloped in cotton.
Dan bukankah sudah saya katakan bahwa apa yang Anda kira kegilaan hanyalah kepekaan indera yang berlebihan? Sekarang, saya katakan, ada suara pelan, berat, dan cepat yang terdengar di telinga saya, seperti suara jam yang dibungkus kapas. I knew that sound well too. Saya juga sangat mengenali suara itu. It was the beating of the old man's heart. Itu adalah detak jantung orang tua itu. It increased my fury, as the beating of a drum stimulates the soldier into courage. Detak itu meningkatkan kemarahan saya, sebagaimana detak genderang memacu keberanian seorang prajurit. But even yet I refrained and kept still. Tetapi saya masih menahan diri dan tetap diam. I scarcely breathed. Saya hampir tidak bernapas. I held the lantern motionless. Saya menahan lentera itu agar tidak bergerak. I tried how steadily I could maintain the ray upon the eye. Saya berusaha sekuat mungkin menjaga agar cahaya itu tetap tertuju pada mata. Meantime the hellish tattoo of the heart increased. Sementara itu, detak neraka dari jantung itu semakin keras. It grew quicker and louder every instant. Detaknya menjadi semakin cepat, dan semakin keras setiap saat. The old man's terror must have been extreme. Ketakutan orang tua itu pasti sangat luar biasa. It grew louder, I say, louder every moment. Do you mark me well? Detaknya semakin keras. Saya katakan, semakin keras setiap saat. Apakah Anda memperhatikannya? I have told you that I am nervous, so I am. Saya telah mengatakan kepada Anda bahwa saya gugup. Memang demikian. And now at the dead hour of the night, amid the dreadful silence of that old house, so strange a noise as this excited me to uncontrollable terror. Dan sekarang, di tengah malam buta, di tengah keheningan menakutkan di rumah tua itu, suara aneh seperti ini membangkitkan kengerian yang tak terkendali pada diri saya. Yet for some minutes longer I refrained and stood still. Namun, selama beberapa menit lagi saya menahan diri dan tetap diam. But the beating grew louder. Tetapi detak itu semakin keras, semakin keras. I thought the heart must burst. Saya pikir jantungnya pasti akan meledak. And now a new anxiety seized me. The sound would be heard by a neighbor. Dan sekarang, kekhawatiran baru muncul dalam diri saya. Suara itu akan terdengar oleh tetangga. The old man's hour had come. Saatnya orang tua itu telah tiba. With a loud yell, I threw open the lantern and leaped into the room. Dengan teriakan keras, saya membuka lentera itu lebar-lebar dan melompat ke dalam kamar. He shrieked once only. Dia menjerit satu kali, hanya sekali. In an instant I dragged him to the floor, and pulled the heavy bed over him. Dalam sekejap, saya menyeretnya ke lantai, dan menarik tempat tidur yang berat itu menimpanya. I then smiled gaily to find the deed so far done. Saya lalu tersenyum riang, menyadari bahwa perbuatan itu sudah terlaksana sejauh ini. But for many minutes, the heart beat on with a muffled sound. Namun, selama beberapa menit, jantung itu masih berdetak dengan suara teredam. This, however, did not vex me. It would not be heard through the wall. Namun, hal ini tidak mengganggu saya. Suaranya tidak akan terdengar menembus dinding. At length it ceased. Akhirnya suara itu berhenti. The old man was dead. Orang tua itu telah mati. I removed the bed and examined the corpse. Saya menyingkirkan tempat tidurnya dan memeriksa mayat itu. Yes, he was stone dead. Yedya binar mati kaku. I placed my hand upon the heart and held it there many minutes. Saya meletakkan tangan saya di dadanya dan menahannya di sana selama beberapa menit. There was no pulsation. Tidak ada denyut sama sekali. He was stone dead. Dia benar-benar mati. His eye would trouble me no more. Matanya tidak akan mengganggu saya lagi. If still you think me mad, you will think so no longer when I describe the wise precautions I took for the concealment of the body. Jika Anda masih mengira saya gila,
Anda tidak akan berpikir begitu lagi saat saya menjelaskan tindakan pencegahan bijak yang saya ambil untuk menyembunyikan mayatnya. The night waned, and I worked hastily, but in silence. Malam pun berlalu, dan saya bekerja dengan tergesa-gesa, tetapi dalam diam. First of all I dismembered the corpse. Patamatama saya mematong motong mayat itu. I cut off the head and the arms and the legs. Saya memenggal kepalanya serta memotong lengan dan kakinya. I then took up 3 planks from the flooring of the chamber, and deposited all between the scantlings. Kemudian saya mengangkat 3 papan dari lantai kamar itu, dan meletakkan semua potongan tubuh di antara rangka kayu. I then replaced the board so cleverly, so cunningly, that no human eye, not even his, could have detected anything wrong. Lalu saya memasang kembali papan-papan itu dengan sangat cerdik, sangat licik, sehingga tidak ada mata manusia, bahkan matanya sekalipun, yang bisa mendeteksi ada sesuatu yang salah. There was nothing to wash out, no stain of any kind, no blood spot whatever. Tidak ada yang perlu dibersihkan, tidak ada noda apapun, tidak ada setitik darah sama sekali. I had been too wary for that. Saya sudah terlalu waspada untuk hal itu. A tub had caught all, Sebuah bak telah menampung semuanya. When I had made an end of these labors, it was 4 o'clock, still dark as midnight. Ketika saya selesai dengan pekerjaan ini, jam menunjukkan pukul 4, masih gelap seperti tengah malam. As the bell sounded the hour, there came a knocking at the street door. Saat lonceng berdentang menandakan waktu, terdengar ketukan di pintu jalan. I went down to open it with a light heart, for what had I now to fear? Saya turun untuk membukanya dengan hati yang ringan, karena apa yang harus saya takutkan sekarang? There entered 3 men who introduced themselves with perfect suavity as officers of the police. Masuklah 3 orang pria, yang memperkenalkan diri mereka, dengan sopan sempurna, sebagai petugas polisi. A shriek had been heard by a neighbor during the night. Suspicion of foul play had been aroused. Information had been lodged at the police office, and they, the officers, had been deputed to search the premises. Seorang tetangga mendengar jeritan di malam hari, kecurigaan adanya kejahatan pun muncul. Laporan telah disampaikan ke kantor polisi, dan mereka, para petugas, ditugaskan untuk memeriksa tempat itu. I smiled. For what had I to fear? Saya tersenyum. Karena apa yang harus saya takutkan? I bade the gentleman welcome. Saya menyambut para pria itu dengan ramah. The shriek, I said, was my own in a dream. Jeritan itu, saya katakan, adalah jeritan saya sendiri dalam mimpi. The old man I mentioned was absent in the country. Orang tua itu, saya jelaskan, sedang pergi keluar kota. I took my visitors all over the house. Saya mengantar para tamu itu berkeliling rumah. I bade them search well. Saya mempersilakan mereka memeriksa dengan teliti. I led them at length to his chamber. Akhirnya saya membawa mereka ke kamar orang tua itu. I showed them his treasures, secure, undisturbed. Saya tunjukkan harta bendanya, aman, tidak tersentuh. In the enthusiasm of my confidence, I brought chairs into the room, and desired them here to rest from their fatigues, while I myself, in the wild audacity of my perfect triumph, placed my own seat upon the very spot beneath which reposed the corpse of the victim. Dalam semangat keyakinan saya membawa kursi ke dalam kamar, dan mempersilakan mereka beristirahat di sana dari rasa lelah mereka, sementara saya sendiri, dalam keberanian liar dari kemenangan sempurna saya, menempatkan kursi saya tepat di atas tempat di mana mayat korban saya sembunyikan. The officers were satisfied. Para petugas itu puas. My manner had convinced them. Sikap saya telah meyakinkan mereka. I was singularly at ease. Saya merasa sangat tenang. They sat, and while I answered cheerily, they chatted of familiar things. Mereka duduk, dan sementara saya menjawab dengan ceria, mereka mengobrol tentang hal-hal umum. But ere long I felt myself getting pale and wished them gone.
Namun, tidak lama kemudian, saya merasa wajah saya memucat dan berharap mereka segera pergi. My head ached, and I fancied a ringing in my ears, but still they sat and still chatted. Kepala saya sakit, dan saya membayangkan ada bunyi berdenging di telinga saya, tetapi mereka masih duduk dan terus berbincang. The ringing became more distinct. It continued and became more distinct. I talked more freely to get rid of the feeling, but it continued and gained definiteness until at length I found that the noise was not within my ears. Denging itu menjadi semakin jelas. Dengung itu terus berlanjut dan kian jelas. Saya berbicara lebih bebas untuk menyingkirkan perasaan itu. Tetapi dengung itu terus berlanjut dan menjadi semakin nyata, hingga akhirnya, saya menyadari bahwa suara itu bukan berasal dari dalam telinga saya. No doubt I now grew very pale, but I talked more fluently and with a heightened voice. Tidak diragukan lagi wajah saya sekarang sangat pucat, tetapi saya bicara lebih lancar, dan dengan suara yang meninggi. Yet the sound increased, and what could I do? Namun suara itu semakin keras. Dan apa yang bisa saya lakukan? It was a low, dull, quick sound, much such a sound as a watch makes when enveloped in cotton. Itu adalah suara pelan, berat, dan cepat, mirip suara jam yang dibungkus kapas. I gasped for breath, and yet the officers heard it not. Saya terengah-engah, namun para petugas tidak mendengarnya. I talked more quickly, more vehemently, but the noise steadily increased. Saya berbicara lebih cepat, lebih bersemangat, tetapi suara itu terus bertambah keras. I arose and argued about trifles, in a high key and with violent gesticulations, but the noise steadily increased. Saya berdiri dan berdebat tentang hal-hal sepele, dengan nada tinggi dan gerak tubuh yang keras, tetapi suara itu terus bertambah keras. Why would they not be gone? Mengapa mereka tidak pergi juga? I paced the floor to and fro with heavy strides, as if excited to fury by the observations of the men, but the noise steadily increased. Saya mondar-mandir di lantai dengan langkah-langkah berat, seolah-olah terbakar amarah oleh pengamatan para pria itu, tetapi suara itu terus bertambah keras. Oh God, what could I do? Ya Tuhan, apa yang bisa saya lakukan? I foamed, I raved, I swore. Saya berbusa-busa, saya mengamuk, saya memaki. I swung the chair upon which I had been sitting, and grated it upon the boards, but the noise arose over all and continually increased. Saya mengayunkan kursi tempat saya duduk, dan menggesekannya di lantai kayu, tetapi suara itu semakin memuncak dan terus bertambah. It grew louder, louder, louder. Suara itu semakin keras, semakin keras, semakin keras. And still the men chatted pleasantly, and smiled. Dan para pria itu masih terus mengobrol dengan santai, dan tersenyum. Was it possible they heard not? Mungkinkah mereka tidak mendengarnya? Almighty God. No, no. Ya Tuhan yang Maha Kuasa. Tidak, tidak. They heard. They suspected. They knew. They were making a mockery of my horror. This I thought and this I think. Mereka mendengar. Mereka curiga. Mereka tahu. Mereka memperolok ketakutan saya. Inilah yang saya pikirkan. Dan inilah yang saya yakini. But anything was better than this agony. Namun apapun lebih baik daripada penderitaan ini. Anything was more tolerable than this derision. Apapun lebih dapat ditoleransi daripada ejekan ini. I could bear those hypocritical smiles no longer. Saya tidak bisa lagi menahan senyum pura-pura mereka. I felt that I must scream or die. And now again. Hark! Louder! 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 Saya merasa saya harus menjerit atau mati. Dan sekarang, lagi, dengarlah. Semakin keras. Semakin keras. Semakin keras. Semakin keras. Villains! I shrieked. Dissemble no more. I admit the deed. Tear up the planks. Here, here. It is the beating of his hideous heart. Penjahat, saya menjerit. Jangan berpura-pura lagi.
Saya mengakui perbuatan saya. Angkat papan-papan itu. Di sini, di sini. Itulah detak jantungnya yang mengerikan. End. Thank you for listening and please subscribe for more bilingual stories. Please check our playlist section to find the perfect material to listen to for your language learning journey. Have a wonderful day.